Yuh ever bite a woman yet and dem bawl? Kiss mi neck. Weh yuh get dem teeth deh? Lord, it sour. What yuh seh? It sour. It sour? Weh yuh get dem teeth deh? Kiss mi neck. Dem white and curly. What? Mi teeth white and curly? Yes. What strong teeth. Yuh nah go lose dem teeth deh. Yuh ever bite a woman yet and dem bawl? Yes, because dem deh teeth weh yuh have inna yuh mouth, dem stronger than normal man teeth. Lord a God, this sour. Ah. Mi keep it fi suck it. Weh yuh get dem teeth deh?